Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Deñiz gemileri, yañı tramvaylar ve yañılanğan demir yollar, Qırım ve Uralvagonzavod arasında işbirlik añlaşması imzalandı. Ormannı saqlamaq, Saq rayonınıñ dört gektar yerinde emen fidanlarını saçtılar. Yük maşinasını ve gemini tartıp yerinden köçüre bilgen adam, Rusiye rekordsmeni Camşid İsmattillayev bizim daimiy rubrikamıznıñ qaramanı. Elektrikanen çalışqan yañı gemiler, Kezlev içün yañı tramvaylar ve rekonstruktsiya etilgen demir yollar, Qırım, Uralvagonzavod adlı kontsern ile işbirlik aqqında añlaşma imzaladı. Мы с Уралвагонзаводом уже давно совместно реализуем ряд проектов. На самом деле большинство, конечно, проектов сегодня реализуются в сфере выполнения задачи, связанной с оборонно-промышленным комплексом. Мы настроены на сотрудничество. У нас перспектива в части судостроения по тем решениям, которые принял наш президент, соответственно, в том числе вопросы, связанные с поддержкой тех заказов, которые будут выполняться на территории Крыма для Крыма, соответственно, то есть как бы достаточно выгодные финансовые инструменты. Añlaştılar ki, Uralvagonzavodnıñ 60 biñ hadimi er yıl Qırımğa kelip raatlanacaqlar ve sağlıqlarını tüzetecekler. Öz nevbetinde müessise yarımadağa yañı iş yerlerini yaratmağa ve iqtisadqa yañı investitsiyalar qoşmağa yardım etecek. Мы, безусловно, обеспечим и заказы, и в рамках выполнения, как было уже сказано, гособоронзаказа и по гражданской продукции, конечно, работу для ряда предприятий Республики Крым. Эта тема для нас очень важная, она стратегическая. Уралвагонзавод arbiy ve grajdan tehnikanı istisal ete, kontsernge 40-qa yaqın sanayı müessise, ilmiy tedqiqiy institutı, konstruktor büroları kire. Bala bağçası ve medeniyet eviniñ rekonstruktsiyası, skver ve yalı kenarınıñ abadanlaştırıluvı. Bağçasaray rayonı faal sürette inkişaf ete. Yarımadanıñ cenübiy-ğarbiy tarafında da nasıl deñişmeler olğanı aqta bizim mühbirlerimiz tarif etecekler. 65 işçi ve tehnikanıñ dört nushası Bağçasaray rayonınıñ Bürlük köyünde baqılmağan bala bağçasını restavratsiya eteler. Mında 240 bala içün yer bar. Onı ta 1985 senesi qurdılar. 93 senegece o kencelerni qabul etti. Bundan soñ ise bina qazaiy dep tanıldı ve qapatıldı. Bugün bala bağçasına yañı ömür bağışladılar. Tamirat federal maqsatlı programma boyunca keçirile. Onıñ büceti 150 million rubleden ziyade. İşler 90 fayızğa becerildi. Вентиляционные работы, отделочные, сантехнические, благоустройство проводится. Осталось там пусконаладочные работы и оборудование. Начинаем с понедельника завозить оборудование. Medeniyet evi de restavratsiya etildi. 2018 senesi mında binanıñ kapital tamiratı keçirilgen edi. Bir yıldan soñ ise dam tamiratına ve gaz keçirilmesine yerli bücetten yaqın 5 million ruble ayırıldı. А в этом году за средства местного бюджета он полностью укомплектован как Дом культуры театральными креслами, одеждой сцены, механикой сцены, светом, музыкальной аппаратурой. Bu yerde 12 klub çalışa, episiniñ yönelişleri farqlı. Halq icadınen oğraşqan kollektivler ve aveskâr birleşmeler. Eglence merkeziniñ açıluvını episi yerli sakinler sabırsızlıqnen beklediler. Конечно, мы очень рады. Столько лет ждали, но только что там будет, неизвестно. Medeniyet evi yanındaki skver de abadanlaştırıldı. Bu yerniñ meydanlığı 4000 kvadrat metrni teşkil ete. Bu ise endi Bağçasaray rayonınıñ Acı Bolat köyü. Bu sene mında yerleşken sportiv komplekste kapital tamirat keçirildi. в которые входят установка мини-футбольного поля с беговыми дорожками, капитальный ремонт раздевалки, установка трибун, можете посмотреть, установка модулей, хозяйственная, туалет и душевая кабина. Deñiz, dağlar ve temiz plâj. Yerli yalı kenarına da diqqat ayırıldı. Bu yerde skemleler yerleştirildi, terek ve çalılar saçıldı. Bundan ğayrı deñizge yollar abadanlaştırıldı. Raatlıq zonalarğa oñaytlı şekilde yetip barıla. İşlerniñ keyfiyetine Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qıymet kesti. Вы знаете, какая природа, какой пейзаж. Я помню эти места с детства, потому что нас еще в школе сюда возили на купаться на море. И вот сегодня как все преобразуется, и эти места будут интересны и инвесторам вкладывать деньги, вот скупать вот эти все пансионаты. так сказать, бывшие украинские, и вкладывать деньги, и развивать инфраструктуру. Obyektniñ umumiy fiyatı 25 million ruble, olardan on fayızı yerli bücetten ayırıla. Lenuza Borseitova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Aqmescitniñ altı içtimaiy işhanesi biznes inkişaf ettirilüvi içün grant elde ettiler. Olarnıñ faaliyeti grajdanlarnıñ içtimaiy meseleleri çezilüvine doğurtıla. İş adamlarınıñ leyhaları Eñ yahşı içtimaiy proyekt 2020 adlı bütün Rusiye yarışında ğalebe nail oldı. Bu teşkilâtlar adamlar içün nasıl fayda ketirgenleri aqta Güzel Mambetovanıñ reportajı. Вот на турнике, чтобы ему подтягиваться, то есть там два таких хвата, он в протезе может подтягиваться, может штангу тянуть. Aqmescitteki protez ve reabilitatsiya merkezleriniñ birinde beden imkânları sıñırlı olğan adamlar içün protezler yasala. Zemaneviy tehnologiyalar çoqusı allarda büyük yardım köstere bile. С тех пор мы динамически развиваемся, расширяем штат, расширяем перечень услуг и на сегодняшний момент реализуем инвестиционный проект в Республике Крым по строительству собственного центра. Изготавливаем ортезы, аппараты, туторы. Также осуществляем доставку технических средств реабилитации инвалидов на дом. Logoped merkezinde nutuq ve kommunikativ bozuvları olğan balalarğa yardım eteler. Bu bütünley laf etmegen balalardan nutuq aqsavları olğan balalarğace. Merkezniñ metodikaları böyle hususiy balalarğa inkişaf etmege ve yaşayışqa alışmağa yardım ete. Мы с Мавилешей игрались в игры, кидали мячики для развития моторики, для развития сенсорных систем, также для понимания ребенка построения своего тела, ощущения своего тела в пространстве. Здесь куча разных качелек, и с помощью этих качелек Мавиле как раз-таки понимает, как она находится в пространстве. Merkezlerniñ faaliyeti grajdanlarnıñ ve cemaatnıñ içtimaiy meseleleri çezilüvine doğurtıla. Tamam içtimaiy biznes çoqusı meseleleriniñ innovatsion çezilüv yollarını teklif ete bile. Вначале расскажу про этот прибор. Это портативный электроэнцефалограф. Вот все вы в больницах, наверное, делали электроэнцефалограмму, там это сложная аппаратура, которая надевается на голову и считывает мозговые волны. Вот это то же самое, только следующего поколения. Здесь находится сухой широкополосный электрод. Он надевается на голову, считываются мозговые волны, передаются на компьютер. И компьютер делает соответствующие упражнения именно для вашего мозга. Можем попробовать? Давайте. Вот, посмотрите, сейчас а, сконтактировался уже ваш мозг с компьютером. Aqmescitniñ altı içtimaiy işhanesi biznes inkişaf ettirilüvi içün grant paralarını elde ettiler. Bu iş adamlarınıñ proyektleri Eñ yahşı içtimaiy proyekt 2020 adlı bütün Rusiye yarışınıñ regional basamağında ğalip ve laureatlar oldı. Было шесть победителей, можно так сказать, которые получили гранты, субсидии на, на разные суммы в зависимости от поданных документов, от их вида социального предпринимательства. Вот логопедический центр, где мы сейчас находимся, получил грантовую поддержку в сумме 975 тысяч рублей. Eñ yahşı içtimaiy proyekt 2020 adlı bütün Rusiye yarışınıñ regional basamağında ğalip çıqqanlar endi federal seviyede grantlar oğrunda küreşüvde iştirak etecekler. Güzel Mambetova, Maksim Golubev, Millet içün. Ormannı saqlayıq adlı bütün Rusiye aktsiyası Qırımda terekler saçıluvınen yekünlendi. Bütün memleketten yaşağan iştirakçiler ekologiyağa büyük isse qoştılar. Merasimde göñülliler teşkilâtları, akimiyet vekilleri ve cemaatçılar iştirak ettiler. Qaç fidan oturtılğanı aqta Sultaniye Bakkal tarif etecek. Bugün Saq rayonı ormancılığı territoriyasında emen terekler oturtıla. Bu yerde Ormannı saqlayıq adlı bütün Rusiye aktsiyasınıñ soñki basamağı keçe. Aktsiyada pervasız qalmağanlar, episi yarımadanıñ sakinleri ve musafirleri iştirak ettiler. Olarnıñ arasında rusiyeli estrada yırcısı, aktrisa ve cemaat erbabı Zara. Очень важно сохранить богатство ее, приумножить. Потом очень важна экологическая составляющая. Мне не все равно, в какой стране будут жить мои дети, мои потомки. Küzniñ keç maali ya da erte qış iklim şaraitine köre, bu Qırımda fidanlar saçıluvı içün eñ yahşı vaqıttır. Экология в Крыму должна занимать одно из первых мест. И посадка лесонасаждений сегодня, которая более 250 гектаров, это около 20 миллионов выделенных средств, мы в этом году завершаем и с большим успехом сделано все для того, чтобы саженцы, выращенные крымскими питомниками, были высажены на этой территории. Bu sene Qırımda 250 gektar yerde terek saçıldı. Umumen beş yılda 1631 gektar yerde yañı orman saçmağa niyet bar. Aktsiya bütün memleketni qaplap aldı. Начиналась она в Камчатке, прошла по всем 85 регионам Российской Федерации. И вот сегодня на территории Республики Крым проводим завершающее мероприятие. Мы выбрали специально э, участок земель лесного фонда, но э, в степном районе республики. Вот здесь 3,7 гектара будет высажено э, порядка 8 тысяч э, саженцев дуба обыкновенного. Bütün aktsiyada iştirak etkenlerniñ sayısı üç milliondan ziyade oldı. Bütün memleketimiz territoriyasında olar 40 milliondan ziyade terek oturttılar. Sultaniye Bakal, Seit Velilâyev, Millet içün, Saq rayonı. Cenübiy federal okrugı prorektorlarınıñ körüşüvi Qırım müendislik pedagogika universitetinde keçti. Esas maqsat yaşlar arasında ekstremizmge yol bermemek ve onıñ ögüni almaq boyunca umumiy kontseptsiya yaratmaqtır. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov bildirgen fikirge köre, qırımlılarğa has çizgilerden biri bu er alda eyi milletlerara munasebetler saqlanıluvıdır. Я убежден, что вот сегодняшний круглый стол, сегодняшнее мероприятие, оно, оно будет ну, достаточно продуктивным. Будут выработаны механизмы или будут, по крайней мере, заслушаны предложения по выработке э, механизмов э, с профилактикой подобных проявлений. Вместе с тем, я глубоко убежден, что э, вот в общей консолидации наших усилий мы сможем все-таки существенно эту ситуацию поменять, предотвратить. Eki yaşlı Murat Alimovğa acele yardım kerek. Ekimler oña deşetli diagnoz qoydılar. Arqa adaleleriniñ atrofiyası. Ekinci derece. Hastalıqtan tedaviylenmek içün tek bir yol bar. Bu paalı ilâc satın alınuvı. Onıñ fiyatı oğlançıqnıñ ailesi içün pek büyük, 169 million ruble. Tek bir sançı hastalıqnı toqtata bile ve Muratnı qurtarmaq mümkün olur. Qalğan tafsilâtlar aqqında mühbirimiz Güzel Mambetova tarif ete. Давай. Давай пять. Еще раз давай. Ой, молодец. Murat Alimov episi kenceler kibi faal ve yaşayışnı sevgen sabiy bala sağlam doğdı. Altı aylıq olğanda oturıp başladı. On bir aylıq olğanda tutıp tura edi, amma ket-kete yürmege qıyın oldı. Резко после этого массажа через месяц он перестал поднимать ногу. Просто перестал поднимать ногу. И бегать перестал. И говорил, я не могу. И постоянно поднимал ножку своими руками. Помогал, чтобы ногу поднимать. И до сих пор сейчас вот такое состояние у него. Я уже бегала и к своему частному неврологу, и к неврологу, который по штатному поликлинике, но она к этому сильное значение не принимала. Сказала, ребенок растет, развивается до трех лет, ничего страшного, это так должно быть. Падал на затылок часто, постоянно при мне приходилось делать рентген головы, потому что у меня была опасность, чтобы ничего не было. Тут же бежала в Ливадийскую Ялтинскую больницу, чтобы сделать рентген головы. И когда сделали рентген, мне сказали, что там ничего нету, все хорошо. Oğlan solıp başlağanı, bir şey istemegeni onıñ anasını qasevetke daldırdı. Biraz vaqıttan soñ ekimler deşetli diagnoz qoydılar. Ekinci tip SMA, yani arqa adaleleriniñ atrofiyası. Bu doğma hastalıqtan yavaş-yavaş episi adaleler çalışmay qala. Adam qıbırdap ve atta nefes alıp olamay. Muratnıñ anası Dilbarhon Alimova öksüz. Qadın üç balanı bir özü terbiyeley. Qoranta yataqhaneniñ bir odasında yaşay. Öz evlâdına yardım etmek içün Dilbarhon hanım Muratnı basseynge alıp bara, er kün massaj ete. Постоянный массаж, потому что если не будет вот такого игольчатого массажа, у него будет атрофироваться мышцы. И он каждый вечер мне просит вот перед сном сделать. Muratnıñ canını qurtarmağa dünyada eñ paalı ilâcı bir sançı yardım ete bile. Onıñ fiyatı 169 million ruble. Balanıñ anası Dilbarhon Alimova yardım sorap muracaat ete. Muratqa yardım etmek içün onıñ anasınıñ telefonı ile bağlanmaq mümkün. Şimdi bu nomer ekranlarıñızda kösterile. Bir-birimiz Alimovlar qorantasınıñ arzusı kerçekleştirmek içün yardım qolunı uzata bile. Elmaz Ablakimova, Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev Millet içün Yalta. İşten evgece oñaytlı şekilde çağırılğan ekim hastağa tez yetip kelmesi, Sudaq şeeriniñ ekimlerini volontörlar tamam böyle şekilde hastahaneden alıp hastağa yetkizeler. Anda Ekimni ketir adlı aktsiya yañıdan çalışıp başladı. Onıñ maqsadı, koronavirusqa qarşı küreşken ekimlerge yardım etmektir. Tez yardım taqımları da baarde açılğan edi. Şimdi epidemiologik vaziyet kerginleşken soñ kene de göñüllilerniñ yardımı kerek oldı. Bütün kün adamlarnen eki kol-tsentr bağ tuta. Şimdilik 500 ariza baqıldı. Сегодня востребовано у нас волонтеры востребованы по доставке врачей. К сожалению, транспорта для посещения больных на дому не хватает, поэтому волонтеры здесь активное участие принимают своим транспортом, сами садятся за руль, доставляют врачей по адресам для того, чтобы помочь больным, поставить диагноз, э, назначить лечение. Şimdi Sudaq şeeriniñ hastahanesinen 15 göñülli çalışa, olarnıñ arasında Eldar Osmanov, pervasız qalmağan sakin bugünki künde yüzlerce ekimge yardım qolunı uzattı. Никто не застрахован, это может коснуться и моей семьи, поэтому мы именно по-человечески стараемся помочь людям. Yaltada çoq yıllar devamında ösecek 48 biñ fidan saçılacaq. Şimdi endi cenübiy paytahtta üç palma teregi peyda oldı. Evelkilerni zarar ketirgen aşeratlar ğayıp ettiler, olardan ekisi yalı kenarındaki soqaqta, birisi ise Sovetskiy meydanında. Şeer klumbalarında abadanlaştırıluv 10 künden soñ yekünlenecek, tafsilâtlar bizim levhamızda. Разрыхляем немножко почву, и чтобы корневая шейка была на уровне с почвой. И высаживаем нашу красавицу. Endi Yalta merkezindeki klumbalar daa ziyade parlaq ve original olurlar. Atta qışta şeerni çeşit çiçekler yaraştıracaq. Ösümlikler saçıluvını yalı kenarındaki soqaqtan başladılar. Бюджетные средства выделены были в этом году на 48 тысяч цветов. Мы сегодня уже тендер разыграли, электронные торги. Цветы уже получили. К Новому году уже все будет готово. Bundan da ğayrı, Yaltada aşeratlar tarafından zarar körgen palmalar yerine yañı palma terekleri saçılacaq. Olarnıñ ekisi yalı kenarında peyda oldı, birisi ise Sovetskaya meydanında. Terekler tutması içün qazılğan çuqurlarnı torfnen qarışqan qara topraqnen tolduralar. Kurortnıñ yalı kenarı soqağındaki klumbalarda endi palmalar öse. Şeerde de palmalarnı saçmağa planlaştıralar. У нас в 2018 году была начата пальмовая аллея, и мы ее доделали. То есть у нас оставалась одна свободная ячейка, нам не хватало маленькой пальмы, и в этом году нам ее подарили, мы смогли ее пересадить и завершить благополучно нашу аллею. А также заменяются пальмы, которые периодически погибают по разным причинам. Çiçeklerden yaratılğan ansambller pek dülber körüne ve yalı kenarını yaraştıra. Şeer körünişini deñiştirilüvinde şeerliler özleri de iştirak eteler. Olarnıñ arasında Жанна Алексеева. Мы с детьми войны высаживали розы у этого самого на площади, на, на площади Советской. Вот сейчас иду и смотрю, а вот эту розочку посадила я, и она цветет. С каждым разом Ялта с каждым днем становится все лучше и лучше. Bundan da ğayrı Yaltada hastalıqlar ve zarar ketirgen aşeratlardan profilaktik tedbirler keçirile. Ösümlikler cemaat territoriyasında öskeni sebebinden olarnı saba maalinde ilâclaylar. Yalta sakinleri ve musafirlerini böyle dülber kompozitsiyalar quvandıracaq ösümlikler saçıluvını em yalı kenarında, em de cenübiy paytahtnıñ diger köşelerinde yekünlenecek. Sefer Şukurova, Güzel Mambetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Yalta. Biz öz işinde muvafaqiyetler qazanğan müteber vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Böyle insanlarnen ğururlanmaq mümkün. Bizim nevbetteki qaramanımız Camşit İsmettillayev, Qırım sportçısı, pelvan, cemaat erbabı, Qırımnı canından sevgen ve onı çeşit seviyeli sportiv yarışlarda tanıtqan insan. Qırım sportçısı içün menim 50 kilom alışıqlı bir şeydir. Bundan ziyade ağırlıqlarnı da köterdi. Quvet ekstremi saasına o azırlanıp keldi. Pauerlifting ile oğraştı, amma bir kün kelgen soñ, sportnen artıq oğraşmağa istemegenini añladı. До школы и во время школы занимался греко-римской борьбой, боксом. А потом уже чуть старше, где-то лет 19, в 20 начал заниматься железом. 37 yaşlı Camşid İsmatillayev çoqtan-çoq acayip rekordlarnıñ müellifi. Misal olaraq, onıñ pelvanlıq esabında bir yerden başqa yerge sürülgen avtobuslar, ekskursion teplohod ve atta on eki yengil arabalar kolonnası. 50 kilolıq ştanga ile Ay-Petri dağına köterildi. Amma bu daa eñ yüksek noqta olmadı. Rusiyeniñ eñ küçlü batırı, idmancı Elbrus Nigmatulinnen beraber olar eki yarım tonna ağırlıqtaki yunan paromını onıñ üstündeki 40 furanen beraber yerinden çekip oldılar. Bu rekord dünya seviyesine yetti, onı Ginnes rekordları kitabında qayd ettiler. Doğru seçilgen aş, suv, yuqu ve raatlıq, daa doğrusı er şeyde ve er yerde rejim. Qırım batırı böyle yaşayış tarzını küte. Böyle daqqalar seyircilerniñ közlerinden saqlı qala. Bütün ağır iş mında, idmanlar salonında qala. Aftada dört saat, er sefer bir yarım saat devamında meşğuliyetniñ tolu kompleksi. Birinci nevbette bedenni qızdırmaq kerek. Вот два интервьюера здесь вашего. Движение в трицепсе. Видишь, мне тяжело даже сорвать. Şimdi Camşid mevsimler arasında sportçı raatlana ve küçlerini toplay. 60 kilolıq ganteller ve ştangalar bu bedenni kerekli derecede tutmaq içün. Maşnamıznı kötermese bile meni ve operatorımıznı yengilliknen, bizim ağırlığımıznı demir disklerge deñiştirdi. В основном это все зависит от мотивации. Человек может все, абсолютно. Даже физически неодаренный, мы видим это сейчас. Нурмагомедов, там, Харитонов, Емельяненко, много спортсменов, поверьте, Иса Исмаилов, которые делают необыкновенные вещи. Qırımlı pelvanğa küç berici şeyler bu qorantağa olğan duyğular, onıñ Qırımğa ve öz milletine sevgisidir. Seyirciler ögüne çıqqanda er vaqıt qırımtatar bayrağı ğurur ile töpege köterile. Ты поднимаешься на помост, и когда объявляют твою фамилию, в первую очередь я не слышу свою фамилию, а слышу, что я вот э, наш такой дружный, сильный народ представляю, и это мне приятно. И еще когда поднимаю флаг, это вдвойне. Bundan soñ daa ziyade ve daa ağırca sportçı irişken noqtasında toqtamağa niyetlenmey. Endi mart ayına Soçi ve Yekaterinburg şeerlerinde Avropa çempionatı planlaştırıldı. Atta uçaqnı çekip yerinden sürmek niyeti bar. Lenuza Borseitova, Naciye İsayeva, Arsen Fukala, Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması er cuma aqşamı ve bazar künleri saat 7.30-ta Ayşe Şulakova neticeler ile programmamıznı qaçırmañız. Subet doğru tizildi. Теперь ни одна просьба крымчан не останется без внимания. Qırımda region idare etilüv merkezi açıldı. Hastalıq tarqaluvınıñ eñ yüksek noqtasımı ya da er şey endi başlana? Система организации медицинской помощи на сегодняшний день в Республике Крым готова к любым вызовам. Qırımnıñ sağlıq saqlav veziri Aleksandr Ostapenko koronavirusqa qarşı küreş aqqında tarif ete. Diqqatıñızğa Millet telekanalına berilgen eksklüziv intervyu avale etile. Davalı çapraz. Нам ближе в Симферополь поехать, чем съездить в Зуевку. Tavrida trassası 8 köyniñ sakinlerini infrastruktura obyektlerinden ayırdı. Bu mesele nasıl çezilecek? Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.